A graça e a paz, queridos irmãos. Gracia y paz, queridos hermanos. De fato, um grande privilégio que o Senhor nos concede Es de hecho un gran privilegio que el Señor nos está concediendo, poder ter comunhão e compartilhar a palavra poder tener comunión y compartir la palabra com muitos irmãos e de diferentes países. con muchos hermanos de diferentes países. É uma graça imerecida, Es un favor inmerecido, mas que Deus opera por graça para a sua glória. pero así es como Dios opera por gracia para su gloria. Receba o nosso carinho, amor e saudações Reciba nuestro cariño, nuestro amor y nuestros saludos daqui do Brasil, de muitos irmãos que estão orando. de aquí desde Brasil, de muchos hermanos que están orando. O desejo era estarmos juntos pessoalmente, El deseo era que pudiéramos estar juntos de forma personal, mas confiando no Espírito Santo, pero confiando en el Espíritu Santo, nós também vamos honrar o Senhor no meio dessa conjuntura, nosotros también vamos a honrar al Señor en medio de esta coyuntura, confiando que o Espírito Santo e a palavra fale com todos nós, confiando en que el Espíritu Santo y que la palabra hable para todos nosotros por meio do sistema e da tecnologia online. por medio de los sistemas y de la tecnología online. Bem, eu tenho contra mim o tempo, Bueno, yo tengo en mi contra el tiempo, porque eu vou falar o equivalente a meio período e o Jonatas fala a tradução, o outro tempo. porque lo que yo voy a hablar es equivalente a medio periodo y lo que Jonathan va a traducir es el otro medio periodo. Então vamos procurar nos focar no que é essencial. Entonces vamos a procurar enfocarnos en lo que es esencial. O tema da minha mensagem é El tema del mensaje de hoy es o espetáculo da unidade com diversidade. el espectáculo de la unidad con diversidad. O assunto da unidade da igreja é uma das coisas mais faladas nos últimos anos. El asunto de la unidad y de la diversidad en la iglesia es uno de los asuntos más hablados en los últimos años. Na verdade, no século XIX houve um avivamento sobre isso. La verdad, en el siglo XIX hubo un avivamiento sobre esto, Especialmente entre os Irmãos Unidos, especialmente entre los hermanos unidos, na região de Inglaterra e Irlanda, en la región de Inglaterra e Irlanda, sobre a questão da restauração da unidade da igreja. sobre esa cuestión de la restauración de la unidad de la iglesia. E esse assunto permeou de lá para cá praticamente todos os lugares. Y ese asunto como que permeó de aquí para allá casi en todos los lugares. Martin Lloyd-Jones tem uma obra maravilhosa Martin Lloyd-Jones tiene una obra maravillosa chamada A Base da Unidade Cristã. llamada La base de la unidad cristiana. Ele foi dos maiores mestres e expositores no século XX. Él fue uno de los mayores maestros y expositores del siglo XX E por volta do ano de 1960, y por allá por el año 1960 houve uma separação muito grande, inclusive entre os seus colegas de ministério. hubo una separación muy grande incluso entre sus colegas del mismo ministerio, Porque havia uma ênfase sobre caminhar junto e trabalhar junto em prol da evangelização, porque había un énfasis entre caminar juntos y andar juntos alrededor de la evangelización, porém ele enfatizava que as verdades centrais deveriam vir primeiro. pero él enfatizaba, más allá de eso, que las verdades esenciales tendrían que estar primero. Alguns eram colegas de ministério e outros eram líderes que estavam se aproximando. Algunos eran colegas de ministerio y otros eran líderes que apenas estaban aproximándose. John Stott e o irmão Packer eram alguns dos seus, digamos, companheiros mais próximos. John Stott y Packer, digamos que eran algunos de sus compañeros más cercanos. Eles não congregavam na mesma igreja, Ellos no se congregaban en la misma iglesia, mas participaram de algumas conferências dos puritanos naquela época. pero participaron en algunos encuentros de los puritanos de aquella época. Mas, infelizmente, devido à ênfase de irmãos mais liberais, Pero lastimosamente, debido al énfasis de hermanos más liberales, houve separação, inclusive, entre eles.
Hubo una división inclusive entre ellos. Era o período que o mesmo Billy Graham Era un periodo en el que el mismo Billy Graham convidava alguns desses grandes pregadores para participar das campanhas evangelísticas. invitaba a algunos de aquellos predicadores para que participaran en las campañas evangelísticas. E o Lloyd Jones não concordou porque ele queria comunhão, mas na base da verdade central. Lloyd Jones no estuvo de acuerdo porque él quería la unidad, pero basada en una verdad cristiana. E nessa época havia alguns teólogos liberais, Y en esa época habían algunos teólogos liberales, inclusive uma aproximação muito forte com os católicos. inclusive una aproximación muy fuerte también con los católicos. Claro que Deus estava trabalhando naquele período, Claro que Dios también estaba trabajando en ese periodo, porém Satanás também estava trabalhando. pero Satanás también estaba trabajando. Deus quer a unidade, mas na verdade, Dios quiere la unidad, pero en la verdad, e uma unidade com diversidade. y una unidad con diversidad. Mas Satanás quer uma unidade uniformizada. Pero Satanás quiere una verdad uniformizada, una diversidad uniformizada, Uma unidade uniformizada. una unidad uniformizada. Isso. E esse é um assunto que a gente vê que quanto mais se falava de unidade, Y ese es un asunto que nosotros vemos que en cuanto más se hablaba de unidad, mais haviam divisões. más divisiones habían. Quase sempre os grupos que mais enfatizam a unidade do que a Cristo Casi siempre los grupos que más enfatizan la unidad en cuanto a Cristo, en vez de Cristo, mais causam divisões. más divisiones ellos causan. Então nós rogamos que o Senhor tenha misericórdia de nós Entonces nosotros rogamos que el Señor tenga misericordia de nosotros e que possamos compartilhar o tema, inclusive, desse encontro, y que podamos inclusive compartir el tema de este encuentro sobre essa unidade que procede de Deus, sobre esa unidad que procede de Dios, mas que seja uma unidade em Cristo e na verdade. pero que sea una unidad en Cristo y en la verdad. Realmente precisamos considerar que o ensinamento Realmente necesitamos considerar que la enseñanza é que sempre conduz e traz o resultado da prática. es la que siempre nos conduce y nos trae el resultado de la práctica. A prática e o comportamento são o resultado da doutrina. La práctica y el comportamiento son el resultado de la doctrina. Então, se a nossa doutrina é saudável, Entonces, si una doctrina es saludable, também a nossa prática o será. entonces nuestra práctica también lo será. Mas se a nossa doutrina é desequilibrada, Pero si nuestra doctrina es desequilibrada, então nossa prática também será desequilibrada. entonces nuestra práctica también será desequilibrada. Se formos liberais no ensino, Si fuéramos liberales en nuestra enseñanza, todo o nosso serviço e comunhão serão liberais. todo nuestro servicio y comunión serán liberales. Mas se formos extremistas, Pero también si fuéramos extremistas, nós também seremos extremistas. nosotros también seremos extremistas en la práctica. Então, que Deus nos ajude a ter o equilíbrio. Entonces, que Dios nos ayude a tener ese equilibrio. Precisamos ficar muito claro de que Deus quer unidade, Necesitamos estar muy claros que Dios quiere unidad, mas é uma unidade com diversidade nele. pero es una unidad con diversidad en Él. Nós vamos ler alguns versículos introdutórios. Nosotros vamos a leer algunos versículos como introducción. Por exemplo, Efésios capítulo 3, versículo 10 e 11. Por ejemplo, Efesios capítulo 3, versículos 10 y 11. Por favor, Jonathan, você poderia ler? Claro que sí. Para que la multiforme sabiduría de Dios sea ahora dada a conocer por medio de la Iglesia, a los principados y potestades en los lugares celestiales, conforme al propósito eterno que hizo Cristo Jesús, nuestro Señor. Você percebe que nesse versículo 10 existe multiforme sabedoria de Deus?
¿Usted se da cuenta que en este versículo Dios dice la palabra multiforme sabiduría de Dios? Ele não enfatizou apenas uma forma. Él no enfatizó solamente una forma. Paulo enfatizou multiforme sabedoria de Deus. Pablo enfatizó la multiforme sabiduría de Dios. Muitas formas. Muchas formas. Deus quer que pela igreja agora Dios quiere que por medio de la iglesia ahora, as muitas formas da sabedoria de Deus se manifeste. Dios quiere que ahora se manifiesten las muchas formas de su sabiduría por medio de la iglesia. Inclusive, ele quer que os principados e potestades conheçam isso. Inclusive Dios quiere que los principados y las potestades conozcan esto. E isso faz parte do eterno propósito de Deus em Cristo. Y esto hace parte del eterno propósito de Dios en Cristo. Tudo isso diz respeito à plenitude de Cristo se manifestando pela igreja. Todo esto lo dice respecto a la multiforme sabiduría de Cristo representado por medio de la iglesia. Ou seja, se tivermos uma forma só, O sea, si tuviéramos solamente una forma, então o nosso Cristo é muito pequeno. entonces nuestro Cristo sería muy pequeño. Nós precisamos de todo o corpo de Cristo, Nosotros necesitamos de todo el cuerpo de Cristo, com toda a riqueza de dons e ministérios con toda la riqueza de dones y ministerios que o Espírito Santo distribuiu no corpo. que el Espíritu Santo distribuyó en el cuerpo. Então a sua palavra é única, mas ela é riquíssima. Entonces su palabra es única, pero ella misma es muy rica. Em 1 Pedro, capítulo 4, En Primera de Pedro capítulo 4, versos 10 e 11 nos diz. los versos 10 y 11, nos dice: Pode ler, Jonathan, por favor. cada uno, según el don que ha recibido, ministrelo a los otros, como buenos administradores de la multiforme gracia de Dios. Si alguno habla, hable conforme a las palabras de Dios. Si alguno ministra, ministre conforme al poder que Dios da, para que en todo sea Dios glorificado por Jesucristo, a quien pertenecen la gloria y el imperio por los siglos de los siglos. Amén. Você percebe novamente a palavra multiforme? ¿Usted se da cuenta nuevamente que tenemos acá la palabra multiforme? Lá em Efésios vimos a multiforme sabedoria de Deus. Allá en Efesios vimos la multiforme sabiduría de Dios. Mas aqui está falando da multiforme graça de Deus. Y aquí en Pedro nos está hablando de la multiforme gracia de Dios. Além da multiforme sabedoria, temos muitas formas de serviços e operações. Más allá de la multiforme sabiduría, también tenemos muchos dones y servicios. E agora ele está dizendo que nós devemos servir uns aos outros. Y ahora acá le está diciendo que nosotros debemos servir los unos a los otros. Um só corpo. Un solo cuerpo. Mas Deus nos encarregou sermos administradores dessa multiforme graça. Pero Dios nos encargó ser los administradores de esa multiforme gracia. Então ele agora fala que devemos servir uns aos outros pela força que Deus dá a cada um. Entonces ahora Dios nos dice que nosotros debemos servir los unos a los otros por medio de la fuerza que Dios nos da. Ele deu uma medida de dom e serviço para cada membro. Él dio una medida de don y servicio para cada miembro. Então nós não podemos impedir que aqueles membros do corpo de Cristo Entonces nosotros no podemos impedir que aquellos miembros del cuerpo de Cristo deixem de servir porque são diferentes de nós. no podemos impedir que ellos dejen de servir solo porque son diferentes de nosotros. Porque se assim for, não teremos multiforme graça de Deus. Porque si así lo hiciéramos, entonces no tendríamos la multiforme gracia de Dios. Nós teremos uma graça muito pequena em poucas formas. Nosotros tendríamos solamente una gracia muy pequeña en pequeñas formas, en pocas formas. Então nós temos multiforme sabedoria Entonces nosotros tenemos la multiforme sabiduría e a multiforme graça de Deus. y la multiforme gracia de Dios. Devemos ter um amplo conhecimento da palavra de Deus, Debemos tener un amplio conocimiento de la palabra de Dios, mas uma amplitude de graça e serviços. más amplitud de gracia y servicios. Não podemos, digamos, escolher apenas umas partes da verdade. No podemos solamente escoger algunas partes de la verdad. E também não podemos escolher apenas algumas partes do serviço do corpo. Y tampoco podemos escoger solamente algunas partes del servicio del cuerpo. Nós devemos ser por toda a palavra de Deus Nosotros tenemos que ser por toda la palabra de Dios
e também inclusivo de todos os dons e ministérios. y también inclusivos de todos los dones y ministerios. Existe mais uma outra passagem ¿Existe un pasaje más que nos ilustra essa riqueza. que nos muestra esta riqueza? 1 Coríntios capítulo 12, versículos 4 a 6. 1 Corintios capítulo 12, versículos del 4 al 6. Eu vou ler aqui. Tá. O meu amigo traduz. Tá. Ora, os dons são diversos, Ahora bien, hay diversidad de dones, mas o Espírito é o mesmo. pero el Espíritu es el mismo. Você está percebendo? O Espírito Santo é um só. ¿Usted se está dando cuenta que el Espíritu Santo es uno solo? Porém, existe diversidade de dons. Pero existe una diversidad de dones. Presta atenção, você não pode querer apenas alguns dons Preste atención, usted no solamente puede querer solo algunos dones e rejeitar os outros. y rechazar los otros. Se você ama o Espírito Santo e o recebe, Si usted ama al Espíritu Santo y lo recibe, você também vai ter que receber tudo que é dele. usted también va a tener que recibir todo lo que es de Él. Imagine que você ame alguém, Imagínese que usted ame a alguien, mas você fala, eu não quero as suas mãos nem os pés. pero usted diga, yo no quiero ni sus manos ni sus pies. Então você não ama essa pessoa. Entonces usted no ama a esa persona. Se você ama uma pessoa, Si usted ama a una persona, você tem que amar ela com tudo que ela é. usted tiene que amar a esa persona con todo lo que esa persona es. Não podemos falar que amamos o Espírito Santo e o corpo de Cristo. No podemos decir que amamos al Espíritu Santo y al cuerpo de Cristo. Não podemos falar, inclusive, que temos a visão do corpo de Cristo, como normalmente se fala. Inclusive tampoco podemos hablar que tenemos la visión del cuerpo de Cristo, así como normalmente nosotros decimos, Se nós estamos rejeitando algumas partes dos serviços do corpo de Cristo. no podemos hablar eso si nosotros estamos rechazando algunas partes del cuerpo de Cristo. Seria como falar que você ama a sua esposa, mas detesta alguns membros do corpo dela. Sería como decir que usted ama a su esposa, pero detesta algunos miembros del cuerpo de ella. Será que estamos entendendo, irmãos? ¿Será que estamos entendiendo, hermanos? Segue o texto. E também há diversidade nos serviços, Y sigue el texto. Y hay diversidad de ministerios, mas o Senhor é o mesmo. pero el Señor es el mismo. Você se lembra, o nosso Senhor, quando veio no seu ministério, ¿Usted se acuerda cuando nuestro Señor vino en su ministerio? ele, embora sendo um só, Él, aunque era uno solo, você tem os 4 evangelhos. tenemos los 4 evangelios. Em Mateus, ele é o rei. En Mateo, Él es el rey. Em Marcos, ele é o servo. En Marcos, Él es el siervo. Él es un Em siervo. Lucas, ele é o filho do homem. En Lucas, Él es el hijo del hombre. E em João, ele é o filho de Deus. Y en Juan, Él es el hijo de Dios. Lucas mostra a sua humanidade. Lucas muestra su humanidad. E João mostra a sua divindade desde a eternidade. Y Juan muestra su divinidad desde la eternidad. Marcos mostra que ele é um escravo, um servo. Marcos muestra que Él es un esclavo, un siervo. Então, você não pode apenas querer um evangelho. Entonces nosotros no podemos querer solamente un evangelio, Senão nós vamos quartejar ou dividir partes de Cristo. sino nosotros vamos a dividir dividir las partes de Cristo. E o nosso Cristo vai ser muito pequeno. Y nuestro Cristo va a ser muy pequeño. O autor aos Hebreus, capítulo 3, nos diz El autor a los Hebreos, capítulo 3, nos dice que ele é o nosso apóstolo. que Él es nuestro apóstol. Você percebe? Ele é o apóstolo. Entonces se da cuenta, Él es el apóstol, Mas ele também é o evangelista. pero Él también es el evangelista. A primeira profecia que cumpriu em relação ao seu ministério, La primera profecía que Él cumplió en relación a su ministerio, em relação a trabalhar, en relación a trabajar, foi quando ele volta do deserto es cuando Él volvió del desierto e ele pegou uma parte das Escrituras, que foi o livro de Isaías, y Él tomó una parte de las escrituras que fue en el libro de e Isaías disse que o Espírito do Senhor estava sobre ele y dice que el Espíritu del Señor estaba sobre Él e que o ungiu para evangelizar. y que lo ungió para evangelizar. Então, além de ser o apóstolo, ele é o evangelista. Entonces, más allá de ser apóstol, Él también es evangelista. Em João 10, ele diz que ele é o bom pastor.
En Juan 10 dice que Él es el buen pastor. Em João 13 diz que ele é o mestre. En Juan 13 dice que Él es el maestro. E também diz, então nós temos aí que ele é o apóstolo, Entonces nosotros tenemos aquí que Él es el apóstol, ele é o evangelista, Él es el evangelista, ele é o pastor, Él es el pastor, ele é o mestre. Él es el maestro. E Pedro, em sua pregação no início de Atos, Y Pedro inició su predicación en el libro de los Hechos. diz que ele é o profeta. Dice que Él es el profeta. Ou seja, aqueles 4 ou 5 ministérios no livro de Efésios, capítulo 4, O sea que esos 4 o 5 ministerios en el libro de Efesios capítulo 4, na verdade são porções de Cristo, do seu ministério. a la verdad son porciones de Cristo, de su ministerio. Então aqui Paulo está dizendo, há diversidade de ministério, mas o Senhor é o mesmo. Entonces acá Pablo está diciendo que hay diversidad de ministerios, pero el Señor es el mismo. Antes ele falou que os dons são diversos, mas o Espírito é o mesmo. Antes él dijo que los dones son diversos, pero que el Espíritu es el mismo. Mas agora ele está dizendo que há variedade de ministério, mas o Senhor é o mesmo. Pero ahora le está diciendo que hay variedad de ministerios, pero que el Señor es el mismo. E depois ele segue o texto dizendo, há diversidade de operações. Y después él Versículo sigue 6 de 1 Coríntios 12. sí, y después él sigue el texto diciendo ahí en 1 Corintios 6, capítulo 12, que hay diversidad de operaciones, pero que el Señor es el mismo. Agora está dizendo que Deus é o que opera tudo em todos. Ahora está diciendo que Dios es el que opera todo en todos. Então você tem aqui o Espírito Santo, Entonces usted tiene aquí al Espíritu Santo, você tem o Senhor usted tiene al Señor e você tem Deus. y también tenemos a Dios. Nós podemos dizer que temos aqui toda a Trindade trabalhando. Entonces nosotros podemos decir que aquí en estos pasajes que hemos visto tenemos a toda la Trinidad trabajando. Parece que se os dons estão sendo exercitados e se há maturidade naquele que exerce, Entonces parece que si los dones están siendo ejercitados y si hay madurez en aquello que estamos ejerciendo, então esses dons serão transformados em ministérios. entonces esos dones serán transformados en ministerios. E esses ministérios aperfeiçoados chegarão a realizar operações. Y esos ministerios perfeccionados van a llegar a ministrar operaciones. Então nós temos diversidade de dons, ministérios e operações. Entonces nosotros tenemos diversidad de dones, ministerios y operaciones. Você percebe que existe uma unidade com diversidade? ¿Usted se da cuenta que existe una unidad con diversidad? Trata de uma unidade essencial em Deus mesmo. Trata de una unidad esencial en Dios mismo. Na verdade, o próprio Deus é um mistério, La verdad del propio Dios es un misterio, porque existem 3 pessoas porque existen 3 personas, e, ao mesmo tempo, um só Deus. pero al mismo tiempo un solo Dios. Porém, o que torna eles em um único Deus é a sua essência. Sin embargo, lo que los naturaleza. con- sin embargo, lo que los vuelve a los 3 uno solo es su esencia, su divinidad E a sua natureza. y su naturaleza divina. Deus é um só e subsiste em 3 pessoas distintas. Es un solo Dios, pero que subsiste en 3 personas distintas. Que riqueza que espetáculo é essa unidade com diversidade em Deus mesmo. Ay, hermanos, qué espectáculo es esta diversidad en Dios mismo. O mesmo Deus ama a unidade com diversidade. El mismo Dios ama la diversidad con unidad. Mas que problema, irmãos. Nós, às vezes, queremos restringir esse espetáculo. Pero qué problema, hermanos. Nosotros a veces queremos restringir este espectáculo. E isso se torna gravíssimo porque deixamos de representar a Deus. Y eso se vuelve grave porque nosotros dejamos de representar a Dios. E passamos a representar a nós mesmos. Y pasamos a representarnos a nosotros mismos. Nós temos 2 passagens no Novo Testamento Nosotros tenemos 2 pasajes en el Nuevo Testamento que digamos que são principais sobre o ensinamento acerca da unidade. y digamos que son esenciales en cuanto a la enseñanza perdón, hermano, Da unidade. de la unidad Unidade da igreja. de la iglesia.
Uma é João 17 El primero es Juan 17 e a segunda passagem é Efésios capítulo 4. y el segundo pasaje es Efesios capítulo 4. Em João 17, Jesus orou para que fôssemos um só. En Juan 17 Jesús oró para que nosotros fuéramos uno solo, Mas ele estabeleceu uma base, pero él estableció una base, que fôssemos um como ele e o Pai eram um. que nosotros fuéramos uno así como él y el Padre son uno, E que fôssemos aperfeiçoados na unidade. y que fuéramos perfeccionados en la unidad. Então a base da unidade mesmo é a base da Trindade. Entonces la unidad de la Trinidad es mismo la unidad de la diversidad. E essa é a nossa base da unidade. Esa es nuestra base de la unidad. Digamos que é uma unidade essencial. Digamos que es una unidad esencial. Ok, irmãos? ¿Ok, hermanos? Que eles sejam um como nós somos um. Que él sea uno como nosotros somos uno. Ou Ellos seja, sean uno como nosotros somos uno. Ou seja, a unidade não começa quando nós acreditamos em algumas coisas juntos. O sea, la unidad en el comienzo es cuando nosotros creemos en algunas cosas juntos. Quando nós concordamos em algumas partes da verdade ou do serviço. Cuando nosotros concordamos en algunas partes de la verdad o del servicio. Não, a unidade começa em Deus mesmo. No, la unidad comienza en Dios mismo. Na verdade, a unidade é Deus mesmo. Perdón, a la verdad, la unidad es Dios mismo. E a outra passagem que fala sobre a unidade da igreja Y el otro pasaje que habla sobre la unidad de la iglesia está em Efésios capítulo 4, está en Efesios capítulo 4, dos versos 1 a 16. de los versos 1 al 16. E ali nós temos, podemos dizer, 3 aspectos da unidade. Y aquí nosotros podemos decir que tenemos 3 aspectos de la unidad. Vamos abrir rapidamente em Efésios capítulo 4. Vamos a abrir rápidamente Efesios capítulo 4. Eu acredito que todos os meus irmãos são bem familiarizados com esse texto. Y yo creo que todos los hermanos están bien familiarizados con este texto. E nós vamos então considerar algumas coisas. Entonces nosotros vamos a considerar solo algunas cosas. Que nos diz assim: Y nos dice así. Por isso eu, Paulo, o prisioneiro no Senhor, Yo pues preso en el Señor, peço que vocês vivam de maneira digna da vocação a que foram chamadas, os ruego que andéis como es digno de la vocación con que fuisteis llamados. Então, se você observar do versículo 1 ao 3, Entonces, si usted observa el versículo 1 al 3, você tem o chamado de Paulo para a unidade. usted tiene un llamado de Pablo hacia la unidad. Ele vai falar até o versículo 3 e diz: façam de tudo para preservar a unidade do Espírito no vínculo da paz. Él va a decir aquí hasta el versículo 3, dice, solícitos en guardar la unidad del Espíritu en el vínculo de la paz. Ou seja, a unidade do Espírito é um fato. O sea, la unidad del Espíritu es un hecho. Ela já existe. Ella ya existe. Nós podemos dizer que essa é uma base essencial. Nosotros podemos decir que esta es una base esencial. Porque essa base essencial é a própria comunhão do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Porque esa base esencial es la propia comunión del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Da qual todos nós de la cual todos nosotros fomos batizados pelo Espírito Santo dentro do corpo de Cristo. fuimos bautizados por el Espíritu Santo dentro del cuerpo de Cristo. Paulo vai falar isso em capítulo 12, versos 12 e 13 de 1 Coríntios. E não vamos ler. Pablo va a hablar eso en versículos 12 y 13 de Primera de los Isso. Corintios, pero no lo vamos a leer. 1 Coríntios 12. Então ele vai dizer que todos nós fomos batizados pelo Espírito Santo para dentro de Cristo. Entonces él nos va a decir que todos nosotros fuimos bautizados por el Espíritu Santo dentro de Cristo. Então agora nós já estamos nessa unidade que é a própria unidade em Deus. Entonces ahora nosotros ya estamos dentro de esa unidad que es la propia unidad de Dios. Agora dos versículos 4 a 6 de Efésios 4, Ahora de los versículos 4 al 6 de Efesios 4, nós temos os elementos essenciais que sustentam essa unidade.
Nosotros tenemos los elementos esenciales que sustentan esta unidad. Podemos dizer que é a natureza dessa unidade. Podemos decir que es la naturaleza de esa unidad. Nós simplesmente temos que preservar isso que já existe. Nosotros simplemente tenemos que preservar eso que ya existe. Então, essa é a unidade do Espírito, que é um fato. Entonces, esa es la unidad del Espíritu, que es un hecho. Agora, existe o aspecto da unidade da fé, Ahora existe el aspecto de la unidad de la fe, que Paulo diz que nós temos que chegar. que Pablo dice que nosotros tenemos que llegar, Nós temos que trabalhar para conquistar. que nosotros tenemos que trabajar para conquistarla. A unidade do Espírito é um fato La unidad del Espíritu es un hecho e a unidade da fé é uma conquista. y la unidad de la fe es una conquista. A unidade do Espírito é a comunhão do próprio Deus, que é triuno. La unidad del Espíritu es una comunión de un Dios que es triuno. E nós já estamos aí nessa base. Y nosotros ya estamos ahí en esa base. Nós apenas temos que andar da maneira digna a qual fomos chamados, Nosotros simplemente tenemos que andar de una manera digna de la cual fuimos llamados para preservar essa unidade. para preservar esa unidad. Agora, preste atenção, esse preservar não é simplesmente preservar uma doutrina sobre a unidade. Ahora preste atención, ese preservar no es solamente preservar una doctrina de la unidad, Mas está falando de preservar a harmonia e a direção do Espírito Santo no corpo. sino está hablando de preservar la armonía y la dirección del Espíritu Santo en el cuerpo. É uma realidade espiritual. Es una realidad espiritual. Por isso que precisa haver humildade, longanimidade, perdão entre os irmãos. Pero es que necesitamos tener longanimidad, unidad y perdón entre los hermanos. Devemos ter muito cuidado para que Satanás não coloque nada no nosso coração. Tenemos que tener mucho cuidado para que Satanás no coloque nada en nuestro corazón, Que possa aborrecer aos irmãos ou aos serviços. algo que pueda aborrecer a los hermanos o al servicio. Porque ainda que seja possível você acreditar doutrinariamente correto, Porque aunque sea posible que usted crea doctrinalmente de forma correcta, espiritualmente você tenha quebrado essa unidade. espiritualmente usted puede quebrar esa unidad. Ou seja, que a sua cabeça pode estar correta, O sea, su cabeza puede estar correcta, mas o seu coração está errado. pero su corazón está errado. Infelizmente, muitas das vezes a unção do Espírito Santo vai embora. Infelizmente, la unción del Espíritu Santo muchas veces se va, Porque nós tomamos atitudes erradas contra esse espírito da unidade. porque nosotros tomamos actitudes erradas en contra de ese espíritu de unidad. Quando nós não discernimos a riqueza da diversidade, Cuando nosotros no discernimos la riqueza de la diversidad, às vezes rejeitamos aquilo que é do Espírito, mas de forma diferente. a veces rechazamos eso que es del Espíritu, pero de una forma diferente. E quando nós rejeitamos o que é diferente, Y cuando nosotros rechazamos lo que es diferente, e se aquilo de fato é obra do Espírito Santo, pero si aquello de hecho es algo que es obra del Espíritu Santo, então nós estamos rejeitando o próprio Espírito Santo. entonces nosotros estaríamos rechazando al propio Espíritu Santo. Hoje nós temos uma frieza espiritual tremenda. Hoy nosotros tenemos una frialdad espiritual tremenda, hermanos. Nós temos uma falta de poder. Nosotros tenemos una falta de poder, Porque em muitos aspectos, porque en muchos aspectos nós temos quebrado a unidade e a harmonia do Espírito Santo no corpo. nosotros hemos quebrado la unidad y la armonía del Espíritu Santo en el cuerpo, Ainda que temos um ensinamento correto sobre a unidade da igreja. más allá que tenemos una enseñanza correcta de la unidad de la iglesia. Basta os irmãos se separarem ou se rejeitarem, Solamente basta con que los hermanos se separen o se rechacen, ou basta que haja um problema ou uma divisão, o simplemente basta que haya un problema o una división e a gente não se aplica para restaurar a comunhão. y nosotros no intentamos restaurar esa comunión. Nós, na verdade, nos apartamos dos outros. A la verdad, nosotros nos apartamos de los otros. Então é como uma sangria ou uma ferida que está sangrando o corpo de Cristo.
Entonces eso es algo como una herida que está haciendo que sangre el cuerpo de Cristo. Como Satanás provoca essa sangria ou esse sangramento? ¿Y cómo es que Satanás provoca este sangramiento en el cuerpo? Como nós precisamos nos humilhar diante do Senhor, ¿Cómo nosotros necesitamos humillarnos delante del Señor para que isso jamais aconteça entre nós. para que esto nunca vuelva a pasar en el cuerpo de nosotros, para que E jamás se por pase? acaso aconteça, nós temos que nos humilhar e trabalhar para restaurar a comunhão. Y por si acaso llega a pasar que nosotros tengamos que humillarnos y arrodillarnos para restaurar esa comunión. Irmãos, precisamos entender que o assunto da unidade da igreja, Oh, hermanos, necesitamos entender que el asunto de la unidad en la iglesia ele é muito mais algo em relação à vida do que a um simples ensinamento. es mucho más que, hermano, perdón. É muito mais relacionado à vida do que ao ensinamento. Eso está mucho más relacionado en cuanto a la forma que vivimos que el relacionamiento. Vivemos isso. Por que digo isso? Porque nós temos enfatizado muito a questão do conhecimento. ¿Y por qué digo esto, hermanos? Porque nosotros nos hemos enfatizado mucho en la cuestión del conocimiento, Mas temos sido vagarosos em relação à prática. pero hemos sido perezosos o lentos en cuanto a la práctica. Então, quando nós olhamos Paulo falando no capítulo 4 de Efésios sobre a unidade, Entonces, cuando nosotros vemos a Pablo hablando de la unidad en el capítulo 4 de Efesios, temos que nos lembrar que esses versículos iniciais, tenemos que acordarnos que estos versículos iniciales, que está falando sobre preservar a unidade do Espírito, que está hablando sobre preservar la unidad del Espíritu, agora ele está falando de um estilo de vida que é o Espírito de Cristo. ahora él nos está hablando de un espíritu de vida que es en el cuerpo de Cristo, Que é o Espírito de Cristo, que es el Espíritu de Cristo, perdón, no qual devemos viver, en el cual nosotros debemos vivir, que devemos nos preocupar em perder essa unidade espiritual. que debemos preocuparnos en no perder esa unidad del Espíritu en el cuerpo. E para não perdermos, nós temos que andar nessas virtudes que ele está apresentando para nós. Y para no perderla, nosotros tenemos que andar en esas virtudes que Él está hablando para nosotros, que Él nos está Ele diciendo. fala para a gente andar assim, conforme essa vocação. Él está diciendo para que nosotros andemos así en cuanto a esa vocación. Ele não está falando para a gente correr Él no nos está diciendo para que nosotros corramos, e nem diz para nós pararmos, pero tampoco dice para que nosotros paremos, porque ou nós paramos quando encontramos os problemas porque nosotros o paramos cuando encontramos el problema e nos afastamos dos irmãos, y nos alejamos de los hermanos, ou nós queremos correr o también puede que nosotros querramos correr e deixamos os irmãos para trás. y dejamos a los hermanos atrás. Mas ele faz um rogo que possamos andar de maneira digna da vocação a que fomos chamados. Pero Él ruega para que nosotros podamos andar de la vocación con la que fuimos llamados dignamente. E o primeiro requisito é com humildade e mansidão, Y el primer requisito es con humildad y mansedumbre, com longanimidade e devemos suportar uns aos outros em amor. con longanimidad y soportándonos los unos a los otros en amor. Suportar, irmãos, não significa que nós vamos tolerar os irmãos. Soportar no significa que nosotros vayamos a tolerar a los hermanos, Mas significa que nós vamos colocar os nossos ombros sino que significa que nosotros vamos a colocar nuestros hombros para levar o peso de alguns irmãos, para que podamos llevar el peso de algunos hermanos, para que eles possam ir além de nós. para que ellos puedan también ir más allá de nosotros. Você, às vezes, pode encontrar, por exemplo, uma planta pendurada na parede, Usted a veces de pronto se puede encontrar una planta colgada en la pared, mas ela não está ali flutuando. pero ella no se está allí como que moviendo. Existe um objeto, existe algo que está suportando o peso dela. Existe un objeto o algo que está soportando el peso de ella. Esse é o pensamento de Paulo em suportar uns aos outros. Ese es el pensamiento de Pablo en soportarnos los unos a los otros. Não queira você aparecer. ¿No qué? Perdón, hermano. Você não deve querer aparecer. Usted no debe querer aparecer. Você não deve querer tomar a frente dos outros. Usted no debe querer ir al frente de los otros. Você deve querer
preferir uns aos outros em honra, Usted debe querer preferir los unos a los otros en honra, considerando os outros superiores a você. considerando a los otros superiores a usted. Suportar para que os outros prossigam. Soportar para que los otros prosigan. Mas nós temos feito assim. Pero nosotros lo hemos hecho así, hermanos. Às vezes, se depender de nós, A veces, si esto dependiera de nosotros, a planta vai cair no chão. la planta se va a caer al suelo. Alguns irmãos ficaram para trás. Algunos hermanos se quedaron atrás. Alguns irmãos estão machucados e feridos. Algunos hermanos están lastimados y heridos. Alguns irmãos pararam pelo caminho. Algunos hermanos pararon durante el camino. E mesmo que eles tenham errado, Y así ellos hayan errado, mesmo que isso tenha acontecido, aunque eso haya acontecido, nós devemos procurar restaurar esses irmãos. nosotros debemos procurar restaurar a esos hermanos. Porque muitas das vezes a debilidade que nós temos hoje como igreja, Porque muchas de las veces la debilidad que nosotros tenemos hoy como iglesia, eu não me refiro ao conhecimento e à doutrina. yo no me refiero en cuanto al conocimiento y a la doctrina. Parece que nisso nós estamos até razoavelmente bem. Parece que en cuanto a eso nosotros estamos razonablemente bien, Mas eu me refiro à falta de poder espiritual. sino que yo me refiero a la falta de poder espiritual. Eu me refiro à falta de autoridade espiritual. Yo me refiero a la falta de autoridad espiritual. Você percebe uma frieza espiritual hoje? ¿Usted percibe una frialdad espiritual hoy? Você percebe falta de avivamento espiritual hoje? ¿Usted percibe falta de avivamiento espiritual hoy? Você percebe a falta da obra do Espírito Santo em nossos dias? ¿Usted se da cuenta de la falta de la obra del Espíritu Santo en nuestros días? Não significa que estamos fracos em relação ao conhecimento, No significa que nosotros estamos débiles en cuanto al conocimiento, mas significa que muitas das vezes temos quebrado o princípio da unidade do Espírito. sino que significa que muchas veces nosotros hemos quebrado la unidad del Espíritu, ese principio de la unidad del Espíritu. Certamente o coração do nosso Senhor também está quebrado Ciertamente el corazón de nuestro Señor también está quebrado, quando a nossa comunhão está quebrada. en cuanto nuestra comunión también está quebrada. E se há dor no coração de Deus, Y si existe dolor en el corazón de Dios, deveria haver dor no nosso coração também. también debería haber dolor en nuestro corazón. Uma das provas de que alguém está atingindo maturidade Una de las pruebas de que alguien está alcanzando madurez é que ele se esforça para restaurar a comunhão entre os irmãos. es que esa persona se esfuerza en alcanzar comunión entre los hermanos. É que ele se esforça para buscar aqueles que estão feridos. Es cuando esa persona se esfuerza en alcanzar a aquellos que están heridos. Mesmo que hajam crises profundas, Aunque hayan crisis profundas, é necessário haver hoje um espírito pastoral e de paternidade espiritual. es necesario que hoy exista un espíritu pastoral y de paternidad espiritual, Para que haja também um trabalho de reconciliação. para que también haya un trabajo de reconciliación. Bem-aventurados pacificadores. Bienaventurados los pacificadores. Bem-aventurados aqueles que costuram as redes da comunhão que foram rasgadas. Bienaventurados aquellos que reparan las rupturas de las redes que están dañadas. E essa é uma grande necessidade que temos hoje em dia. Y es una gran necesidad que nosotros tenemos hoy en día. Quando nós chegamos no versículo, dos versículos 7 a 12, Cuando nosotros llegamos de los versículos 7 al 12 ahí en Efesios 4, aí descreve a grande variedade da unidade. ahí describe la gran variedad de la unidad. Olha o versículo 7. Mira el versículo 7. E a graça foi concedida a cada de nós segundo a medida do dom de Cristo. Pero a cada uno de nosotros fue dada la gracia conforme a la medida del don de Cristo. Nós só temos graça aonde temos dom que Cristo nos deu. Nosotros solamente tenemos gracia donde Dios nos ha dado un don. E aí existe uma medida. Y ahí existe una medida. Nós não temos todas as medidas. Nosotros no tenemos todas las medidas. Em Romanos capítulo 12, En Romanos capítulo 12, Paulo diz também que Deus repartiu
medidas para cada um de nós, medidas de serviço. Pablo dice también que Dios nos repartió medidas del don de Cristo. E ele, inclusive, roga para a gente não querer considerar-nos além da nossa medida. Y Pablo también nos ruega para que nosotros no nos consideremos más allá de la medida que nos ha sido dada, Mas que possamos considerar uns aos outros conforme a medida justa que ele deu a cada um. sino que podamos considerarnos los unos a los otros de acuerdo a la medida justa que nos ha sido a nosotros. Então, para haver uma plenitude, Entonces, para que tengamos una plenitud, essas medidas e dons precisam estar juntas. esas medidas sí E dons ou serviços precisam caminhar juntos. Esas medidas y dones necesitan estar juntos y caminar juntos. Se nós nos rejeitarmos uns aos outros por causa da diversidade de dons, Si nosotros nos rechazamos los unos a los otros por causa de la diversidad de dones, eu não estou dizendo diversidade de problemas ou de ensinos estranhos. Estou falando de coisas legítimas. yo no estoy diciendo variedad de problemas o cosas extrañas, estoy hablando de cosas legítimas. Estaremos fracos, irmãos. Estaremos débiles, hermanos. Então, do versículo 7 ao 12, você está vendo a variedade na unidade. Entonces, del versículo 7 al 12, usted está viendo la variedad en la unidad. E você está vendo os meios que Deus usa para atingir esse alvo. Y usted está viendo los medios que Dios usa para alcanzar ese objetivo. E aí nós chegamos até entre os versículos 13 a 16. Y ahí nosotros llegamos hasta los versículos de entre el 13 y el 16. E você vai ver agora que ele está descrevendo Y usted se va a dar cuenta ahora que él está describiendo uma unidade aperfeiçoada. una unidad perfeccionada. Ou seja, o final e da plenitude, algo que está frutificando. O sea, el final de la plenitud, algo que está fructificando. Poderíamos, apenas para ilustrar, falar que os versículos iniciais temos a unidade do Espírito. Podríamos simplemente para ilustrar decir que en los versículos iniciales tenemos la unidad del Espíritu. E no versículo 13 nós temos a unidade da fé. Y en el versículo 3 nosotros tenemos la unidad de la fe. Versículo 13. 13, en el versículo 13. E o versículo 16, Y en el versículo 16 nós temos uma unidade orgânica de serviço. nosotros tenemos una unidad orgánica de servicio. E precisamos discernir esses três níveis. Y nosotros necesitamos distinguir estos tres niveles. A unidade do Espírito é um fato. La unidad del Espíritu es un hecho. A unidade da fé é uma conquista. La unidad de la fe es algo que tenemos que conquistar. E a unidade orgânica de serviço ou ministério Y la unidad orgánica de servicio o ministerio é uma experiência que passamos a viver es una experiencia que nosotros vamos a vivir quando a cabeça nos vincula com membros do corpo, cuando la cabeza nos vincula con los miembros del cuerpo. porque estamos unidos pelo Espírito Santo Porque estamos unidos por el Espíritu Santo e também estamos unidos nas verdades centrais da fé. y también estamos unidos en las verdades centrales de la fe. É impossível trabalhar juntos Es imposible trabajar juntos se a nossa compreensão doutrinária estiver trincada ou rachada. si nuestra comprensión doctrinaria estuviera alterada o rasgada. Eu me refiro às doutrinas centrais da fé. Yo me refiero a las doctrinas centrales de la fe, Mas precisamos ter muito cuidado, pero necesitamos tener mucho cuidado, porque muitas das vezes as pessoas não querem caminhar e servir juntos. porque muchas de las veces las personas no quieren caminar y servir juntos. Ainda que tenha a unidade do Espírito, que é um fato, Aunque tenemos la unidad del Espíritu, que es un hecho, muitas das vezes discordamos de pontos que não são centrais muchas de las veces discordamos en puntos que no son centrales e deixamos de cooperar uns com os outros por coisas pequenas. y dejamos de cooperar unos con otros por cosas que en realidad son pequeñas, E isso revela infantilidade. y eso revela infantilidad. Nós devemos compreender que é possível
Nosotros debemos comprender que eso es posible. Trabalhar e cooperar juntos uns com os outros Trabajar y cooperar juntos unos con los otros nas coisas que promovem a expansão do reino de Deus, en las cosas que promueven la expansión del reino de Dios, mesmo se não concordamos com tudo. aunque no concordemos con todo. O importante é entender que estamos no fato de que temos a unidade do Espírito. Lo importante es entender que estamos en el hecho de que tenemos la unidad del Espíritu E estamos trabalhando e sendo trabalhado para atingir a unidade da fé. y estamos trabajando y siendo trabajados para alcanzar la unidad de la fe. Mas é uma unidade da fé, conforme Paulo fala no verso 13, Pero es una unidad de la fe, de acuerdo a lo que Pablo habla en el versículo 13, até chegarmos à unidade da fé e do pleno conhecimento do Filho de Deus. hasta que todos lleguemos a la unidad de la fe y del conocimiento del Hijo de Dios. Então, ele está colocando como foco principal aqui Entonces él está aquí colocando como un foco principal que a unidade da fé que la unidad de la fe diz respeito àquelas verdades centrais em relação a Cristo. le falta el respeto a las verdades centrales en cuanto a Cristo. Ele não está se referindo que nós teremos unidade em relação às mínimas coisas. Él no está diciendo que nosotros tenemos unidad en relación en cuanto a las mínimas cosas, las cosas más mínimas. As coisas mínimas, digamos que não são essenciais, são periféricas. Digamos que las cosas mínimas no son esenciales, son periféricas, Mas as verdades centrais, sim, são fundamentais. pero las verdades centrales sí son fundamentales. Você se lembra de Romanos 14? ¿Usted se acuerda de Romanos 14? Paulo diz que eles deveriam se aceitar um ao outro, mas para não discutir opinião de doutrina. Pablo dice que ellos deberían aceptarse los unos a los otros, pero no para discutir en cuanto a cosas de doctrina. Mas não está falando das doutrinas centrais, Pero él no está hablando de las doctrinas centrales, mas ele está falando de opinião sobre assuntos secundários. sino que él está hablando de opinión en cuanto a asuntos secundarios. Os assuntos secundários nós precisamos respeitar a estatura espiritual de cada um. En cuanto a los asuntos secundarios, nosotros necesitamos y tenemos que respetar la opinión de cada uno de los más débiles, de los más jóvenes. Devemos respeitar a espiritualidade de cada um, Debemos respetar la espiritualidad de cada uno, inclusive a transição cultural. inclusive también la transición cultural. O evangelho, ele é transcultural. El evangelio es transcultural. Ele não vai ser formatado ou tomar forma do mundo ou da cultura, Él no va a ser transformado o formateado en cuanto a la forma de una cultura, mas ele se aplica de acordo com cada cultura. sino que él se aplica de acuerdo con cada cultura. E em relação às verdades centrais, em qualquer cultura, tem que ser obedecido. En relación a las verdades centrales en cualquier cultura, esto tiene que ser obedecido. Mas em relação às coisas secundárias, Pero en relación a las cosas secundarias, deve haver flexibilidade. debe existir una flexibilidad. Nós devemos ter unidade nos assuntos centrais, Nosotros tenemos que tener fortaleza en los Unidad. asuntos unidad en los asuntos centrales e flexibilidade nos assuntos periféricos, y flexibilidad en los asuntos periféricos, porque ainda estamos trabalhando para atingir a unidade da fé. porque aún estamos trabajando para alcanzar la unidad de la fe. E aí precisamos, sobretudo, ter o amor, Y sobre todo necesitamos tener amor, que é o vínculo da paz. que es el vínculo de la paz. É esse amor ágape, o amor de Deus em nossos corações. Es ese amor ágape, el amor de Dios en nuestros corazones, Porque Deus é amor, porque Dios es amor, que vai nos levar a amar uns aos outros a tal ponto, que nos va a llevar a los unos a los otros hasta tal punto nos amar a tal ponto, y nos va a amar hasta tal punto que podemos caminhar e trabalhar juntos pelo reino de Deus, que podemos trabajar y caminar juntos por el reino de Dios, mesmo que em alguns assuntos secundários mismo así que algunos asuntos secundarios ainda não temos, digamos, as mesmas compreensões. aún no tengamos la misma comprensión en cuanto a esos asuntos.
Será que nós podemos entender claramente esses 3 níveis de unidade em Efésios 4? ¿Será que nosotros podemos entender claramente esos 3 niveles de unidad en Efesios 4? A unidade do Espírito, La unidad del Espíritu, a unidade da fé la unidad de la fe e a unidade em serviço com os membros que Deus nos liga. y la unidad en servicio con los miembros con los que Dios nos ligó. A unidade do Espírito é um fato que tem que ser La, preservado. la unidad del Espíritu es un hecho que tenemos que preservar. A unidade da fé é uma conquista que temos que batalhar, trabalhar para atingir. La unidad de la fe es algo que tenemos que batallar y conquistar. E a unidade orgânica de serviço, nós vamos experimentando isso pouco a pouco. Y la unidad orgánica del servicio es algo que nosotros vamos a experimentar poco a poco. À medida que Deus vai nos unindo com alguns irmãos. Eso en la medida en que Dios nos va uniendo con otros hermanos. Às vezes ele nos coloca junto com irmãos para um trabalho específico, num tempo específico. A veces Dios nos coloca con hermanos en un tiempo específico para un trabajo en específico. E depois vamos andar com outros irmãos. Y después nosotros vamos a andar con otros hermanos. Isso não significa divisão. Y eso no significa división, hermanos. Jamais. Nunca. Isso significa que em relação à obra de Deus, Eso significa que en relación a la obra de Dios, é o Espírito Santo que coordena os membros trabalhar juntos. es el Espíritu Santo el que coordina a los miembros para que trabajen juntos. Você vai encontrar Paulo andando com alguns colaboradores no começo. Usted va a encontrar a Pablo andando con algunos colaboradores en el comienzo. Depois o Espírito Santo incluiu outros. Después el Espíritu Santo incluyó a otros. Alguns foram até uma parte com Paulo e outros seguiram adiante. Algunos solamente fueron hasta algún lugar con Pablo y otros siguieron adelante. Inclusive, João Marcos se separou, mas depois de alguns anos ele foi restaurado. Inclusive Juan Marcos se separó, pero después de algunos años él fue restaurado. O problema é quando nós não estamos abertos à coordenação do Espírito Santo. El problema es cuando nosotros no estamos abiertos a la coordinación del Espíritu Santo. E agora nós vamos impedir que o Espírito Santo nos traga equilíbrio usando outros dons, outros ministérios. Y ahora nosotros vamos a impedir que el Espíritu Santo nos traiga equilibrio por medio de otros dones, Porque eles têm alguns aspectos diferentes de nós. solo porque ellos tienen algunos aspectos diferentes de nosotros. Mas às vezes são aspectos que são virtudes do Espírito Santo. Pero a veces esos aspectos son virtudes que el mismo Espíritu Santo dio. Deixa eu tentar dar um exemplo muito prático. Déjeme intentar dar un ejemplo muy práctico. Um dos maiores expositores e teólogos hoje em nosso tempo Uno de los mayores expositores y teólogos de hoy en nuestro tiempo, chama-se John MacArthur. que se llama John MacArthur. No entanto, ele é um reformado que é cessacionista, Sin embargo, él es un reformado que es cesacionista, que pensam que ele é um grande reformado da teologia dos reformadores. Qué bendición que él es un gran reformado en la teología de los reformadores. Ele tem muito ajudado a igreja geral no nosso tempo. Él ha ayudado mucho a la iglesia en general en nuestro tiempo. Mas ele não crê que o Espírito Santo trabalha hoje com dons conforme trabalhou no primeiro século. Pero él no cree que el Espíritu Santo siga trabajando hoy con los dones como él trabajó en el primer siglo. Ele acha que isso aí ficou lá no primeiro século. Él cree que eso solamente fue allá en el primer siglo. Então ele escreveu um livro chamado Fogo Estranho. Entonces él escribió un libro que se llama Fuego Extraño. E ele está Fuegos combatendo especialmente o neopentecostalismo, ou o movimento pentecostal extravagante. Y él está combatiendo principalmente el neopentecostalismo o ese movimiento pentecostal que ya es exagerado. Tem muita coisa que ele fala que é correto. Hay muchas cosas que él dice que son correctas. Há muito misticismo e exagero. Hay mucho misticismo y exagero. Porém, existe coisa que ele fala que vai além do que o próprio Novo Testamento fala. Pero también él dice que hay cosas que van más allá de lo que el mismo Nuevo Testamento habla. Como tentar ensinar que o Espírito Santo não usa mais os mesmos dons e ministérios conforme usou na igreja primitiva.
como intentar decir que el Espíritu Santo no utiliza más esos dones y ministerios conforme fueron utilizados en la iglesia primitiva. Então surgiu um outro irmão, Entonces surgió un nuevo hermano, um irmão que Deus usou muito. un hermano que Dios usó mucho. Na verdade, ele foi o sucessor de Martin Lloyd Jones, La verdad, él fue el sucesor de Martin Lloyd Jones na capela de Westminster, em Londres. en la capilla de Westminster en Londres. Martin Lloyd Jones é considerado um grande puritano, expositor da Bíblia do século XX. Martin Lloyd Jones es considerado un gran expositor de la palabra puritano del siglo XX. Ele sucedeu Kemp Morgan, que foi um grande expositor. Él fue el que vino después de Campbell Morgan, que fue un gran expositor también. E o Lloyd Jones já vinha corrigindo alguns puritanos Y Lloyd Jones ya venía corrigiendo a algunos puritanos em relação à questão do cessacionismo. en relación a esa cuestión del cesacionismo. Dos assuntos que o Lloyd Jones mais falou foi sobre avivamento. Una de las cosas que Lloyd Jones más habló fue sobre la cuestión de avivamiento. Ele cria no batismo do Espírito Santo e nas obras do Espírito Santo na igreja. Él creía en el bautismo del Espíritu Santo y las obras del Espíritu Santo en la iglesia. Ainda que fosse um grande expositor e que tinha muito da reforma. Aunque era un gran expositor y tenía mucho de la reforma. Então, depois de Lloyd Jones entregar o seu trabalho na capela, Entonces, después de que Lloyd Jones entregara su trabajo en la capilla, um outro irmão se levantou e o substituiu, graças a Deus. otro hermano se levantó y lo sustituyó, gracias a Dios. E o seu nome é R.T. Kendall. Y su nombre es Robert Tillman Kendall. E ele escreveu um livro maravilhoso, Y él escribió un libro maravilloso, Fogo Sagrado. Fuego Sagrado. Destacou, é uma resposta ao Fogo Estranho, de John MacArthur. Y ese libro es una respuesta al libro de Fuego Extraño de John MacArthur. Você está percebendo? ¿Usted se está dando cuenta? São dois grandes homens de Deus, Son dos grandes hombres de Dios. que chamados pelo mesmo Espírito Santo, Los dos fueron llamados por el mismo Espíritu Santo, mas eles têm ênfases diferentes. pero ellos dos tienen énfasis diferentes. E agora nós temos diversidades saudáveis, Y ahora nosotros tenemos diversidad saludable, mas no meio da diversidade nós temos coisas que precisaram ser corrigidas. pero en el medio de la diversidad nosotros tenemos cosas que necesitaron ser corregidas. Graças a Deus pela diversidade, porque pode haver correção. Gracias a Dios por la diversidad, porque también podemos tener corrección. Pode haver complementação. Puede haber complemento. O problema é quando nós achamos que a diversidade é oposição. El problema es cuando nosotros creemos que la diversidad es una oposición. E aí nós passamos a rejeitar a correção que vem de Deus. Y ahí es cuando nosotros pasamos a rejectar la corrección que viene de Dios. Nós temos vários exemplos na história da igreja Nosotros tenemos varios ejemplos en la historia de la iglesia e, infelizmente, porque não se compreendeu a riqueza da diversidade, y lastimosamente porque no se comprendió la riqueza en la diversidad, ocorreram divisões por assuntos que não eram fundamentais. hubo divisiones por asuntos que no eran fundamentales. E se por misericórdia hoje compreendemos algo sobre o testemunho da unidade, Y si por misericordia es que nosotros comprendemos algo en el asunto de la unidad, isso não deve ficar apenas na nossa mensagem ou compreensão. eso no debe quedar solamente en nuestro mensaje o nuestra comprensión. Isso deve ser, de fato, a nossa experiência de vida como igreja. Eso debe ser, de hecho, nuestra experiencia de vida en la iglesia. Porque muitos que falam da unidade, na verdade, são os mais exclusivistas. Porque lastimosamente muchos de los que hablan de unidad son los que son más exclusivistas en la iglesia. Então, de fato, não se compreendeu por revelação a unidade. Entonces, de hecho, no se comprendió por revelación el tema de la unidad. Ou estão, digamos, vendo homens como árvores. Ellos están viendo a hombres, digámoslo así, a hombres como árboles.
O assunto está na cabeça, mas ainda não desceu plenamente no coração. El asunto está en la cabeza, pero aún no descendió plenamente al corazón. Ou vemos apenas em parte. Solamente escuchamos en parte. E aí Deus precisa, às vezes, nos levar a uma experiência amarga, Y a veces Dios necesita llevarnos a veces a una experiencia amarga, a crises que acontecem, às vezes, na nossa assembleia ou no ministério, la crisis que a veces pasa en nuestra asamblea o en nuestro ministerio, para nos humilhar e nos levar a depender do Senhor. para llevarnos a humillarnos y a depender solamente del Señor. Nós devemos crer que Deus é um Deus que ama a diversidade. Nosotros tenemos que creer que Dios es un Dios que ama la diversidad. Ele enfatiza a unidade com diversidade. Él enfatiza la unidad con diversidad, Multiforme sabedoria, la multiforme sabiduría, multiforme graça, multiforme gracia, multiforme dons, multiformes dones, multiforme ministério, ou muitas formas de ministério, muchas formas de ministerios o multiformes de ministerios e muitas formas de operações da parte de Deus. y muchas formas de operaciones de la parte de Dios.